Dobra, leci. Jestem. Jak jeszcze sprawdza? Ja, działo. Cześć, Easy. No, jest godzina 21:20. Cześć, Stachurski. Siemka. Chciałem wam coś ważnego powiedzieć. Cały dzień że myślał, jak to wam powiedzieć. No i... Tak jak Rzech się zebrał do siebie, no i chciałem wam powiedzieć, że ty mówisz... No nie będzie, no nie będzie, nie ma jak. Nie będzie, no i... No przepraszam was bardzo. Jest mi smutno. Fajnie się zaczęło, no ale... No ale 5 albo 6 sierpnia wracam ponownie po urlopie. Także jakiś live czy jakiś filmik, coś tam ponagrywam, bo jadę na wakacje. I wracam właśnie tak... No może byda wcześniej, 4, nie wiem dokładnie jak to tam wyjdzie, czy się przedłuża ten urlop, czy nie. No ale chciałem was o tym poinformować. Tam wiadomo, może jakiś filmik z wakacji wam tam puszcza. Jak tam faluje morze, czy coś. No i tym właśnie, że się chciał podzielić. Także może, że was troszeczkę zaskoczył. Kaj od ciebie. Easy, nieprawda. Sążek sobie to teraz wymyślił. Mam jeszcze tam kilkadziesiąt minut, także... Czad mam dać na kamerkę, ja. Ale którą? Bo jeszcze mam... Czekaj. Nie. O, tutaj mam taką wersję. Jakby ci się podobało, ale nie wiem, czy widzisz. Czy rozdzielczość jest dobra. Czekajcie. No, bo ja mam troszeczkę opóźnienie. No i tak, tu co to do tego w tej scenie na pewno się coś zmieni, coś spróbuję porobić ciekawego. Chociaż do gry karcianej Gwint to by było nawet dobre. Bo tu tak mam oryginalnie do grania. Nie mam czatu. Czekajcie, ja nie wiem. Tyle coś z tym czatem pokopia. Okej, nie to. O, tu już mam zmniejszone i powinieneś mieć to lepiej widzieć. No. Także kończę ten krótki live. Rozbieram sprzęt, żeby się nie zakurzył. Tutaj mikrofon, ramię może zostanie, reszta kabli muszę podpinać. Mamy praktycznie... no 10 dni i nie będzie takiego... No i nie chcę, żeby się to zakurzyło. Bo tak to będzie leżeć, żaden tego nie będzie tutaj używał. No to potem troszkę będę musiał sprzątać.
Co Easy jeszcze raz co? No. Co nam jeszcze powiecie ciekawego? Kurde, wam powiem, że ten stream to pobije rekordy. Ile on teraz trwa? Czekajcie. 7 minut. 7 tych widzów. Fajnie. Nie, ja już muszę kończyć, wiesz. Nie wyrobił jak się wcześniej chciał. Wcześniej, bo może bym sobie zagrali właśnie w Gwinta. A tak widzisz. Ale jak przyjada, to na pewno z tobą Easy pierwsze to gramy w Gwinta. Także poćwicz, bo ja nie umiem kompletnie w to grać. Nic mi nie wychodzi. Może pierwsza runda umia wygrać, ale a potem zaraz przegrywam. No. Dobra. Nic. Kończę, pany. Dzięki, żeście wpadli. Także poinformowałem was, żeby nie było, że nikomu nie powiedział, jak pojawiła jakaś jechać byczeć. Padał wam jak je. No i nie wiem. Kurczę, no spróbuję coś tam z nadmorza jakiś filmik wciepać. Nie wiem, czy tutaj na YouTube, czy na Facebook, może na Facebooka. Także jak ktoś będzie to oglądał i chciałby sobie zobaczyć, co tam u mnie słychać ciekawego, to Facebook Nanek238. Cześć. I tam będą jakieś informacje, akcje. No. Dobra. Dzięki za dzisiaj. Fajnie, żeście wpadli. Bo już to gasza. Przyjdźcie zaś. No. Forma szlifujcie. Popykamy w jakie gry. Jakiego koda, nie wiem. BF-a. GTA mam jeszcze. Drive Club. No. Dobra, pany. Trzeba się szykować. Jeszcze kaszamon. Kaszamon. No ale tu te klamory muszę wszystko tu poogarniać. To nic. Trzymajcie się. Muszę to pogasić już. To nic. Cześć. Dzięki, żeście wpadli. Idźcie zaś.